te ve awˬ nyi awˬ yanˇ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve, mvuhˇ naw miˬguiˬ leh mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ G'uiˬsha te hpaˍ leh haꞈ shaˉ chehˇ. Ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve bon uiˍ jaˇ. Miˬ sheˍ jaˇ yawˇ bon teˇ nyi le le kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha. Ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve bon uiˍ jaˇ. Miˬ sheˍ jaˇ yawˇ bon teˇ nyi le le kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha. Haˍleˍluˍyaˍ, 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 haˍleˍluˍyaˍ. Haˍleˍluˍyaˍ, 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 Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve hpu kuiˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ htawˇ piˇ laˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ laiˉ ceuˬ gaˬ la ve awˬ yanˇ htaꞈ leuˉ leh gaˬ la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, caˇ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ awˬ pa lo hk'a cawˬ zuhꞈ chehˇ la chehˇ taˍ htawˇ, dawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ngaˬ hui awˬ pa lo chehˇ taˍ, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ yaˇ htaꞈ leuˉ leh gaˬ la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, caˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ pa lo hk'a cawˬ zuhꞈ lo chehˇ taˍ htawˇ, dawˇ tuˬ dawˇ haw tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ngaˬ hui awˬ pa lo chehˇ taˍ, ngaˬ hui leh g'a luˬ tuˬ ve htawˇ, yawˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve G'uiˬsha, hawˉ mvuhˇ yeˬ hk'a htaˇ uiˍ htawˇ, yehˬ ve ha hpawˇ hk'aw g'a chehˇ taˍ htawˇ, yawˇ ve hk'aw laˇ kuˬ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui awˬ pon hpu daꞈ jaˇ, dawˇ tuˬ ve teˇ chi daꞈ maˇ cawˬ. Nyi hk'aˇ suh ha lehˬ kuiˬ hpehꞈ ve. Dawˇ sha dawˇ leh dawˇ leh chehˇ taˍ chehˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo co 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 taˇ taˇ shaˍ shaˍ chehˇ ve, dawˇ sha dawˇ leh dawˇ leh chehˇ taˍ chehˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo co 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 taˇ taˇ shaˍ shaˍ chehˇ ve. Htawˇ nyi ma taˍ luˬ. Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ laˇ. Awˬ nyi ma luˬ dawˇ haˍ chehˇ laˇ. Nawˬ htaꞈ ha k'a laˇ paˍ maˇ cawˬ laˇ. Nawˬ geh awˬ chawˇ maˇ cawˬ laˇ. Nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ chawˇ, nawˬ nyi ma luˬ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha nawˬ awˬ pa chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ awˬ g'aˇ yuˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ nyi ma taˍ luˬ. G'uiˬsha nawˬ awˬ pa chehˇ taˍ ve, dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hto piˇ. Nawˬ po ngaˬ bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ laˇ. Awˬ nyi ma luˬ dawˇ haˍ chehˇ laˇ. Nawˬ htaꞈ ha k'a laˇ paˍ maˇ cawˬ laˇ. Nawˬ geh awˬ chawˇ maˇ cawˬ laˇ. yaˇ geh bon lawˬ awˬ g'aˇ yuˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ nyi ma taˍ luˬ, G'uiˬsha nawˬ awˬ pa chehˇ taˍ ve, dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hto piˇ. Nawˬ po ngaˬ bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ nyi ma taˍ luˬ, G'uiˬsha nawˬ awˬ pa chehˇ taˍ ve, dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hto piˇ. Nawˬ po ngaˬ bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Daꞈ ve awˬ yanˇ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cehˇ daꞈ leh, awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shawˉ htaˇ ngaˬ hui g'a henˇ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve lehˬ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Kanˉ oˇ ve lehˬ, yawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ teˇ hpaˍ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ maˍ piˇ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le te tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te ve chi hk'aˬ ma ma a yiˆ uiˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan te leh kanˉ chi htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui te chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ chi aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ leh daꞈ jaˇ ve kanˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ k'awꞈ cawˬ-oˬ. Nawˬ ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve kanˉ hpehꞈ leh, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ pon awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ ve kanˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ hui te taˍ ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ chi hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi lehˬ, hk'aˬ hk'e awˬ bon cawˬ le, hk'aˬ hk'e a yiˆ uiˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ laꞈ sheh maˇ te ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haˆ haˆ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon te ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, a yiˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi htaꞈ yaꞈ nyi chi beuꞈ tu leh te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn 37 lawn teˇ lawn lehˬ, nawˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ leh hto maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ oˇ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ hui htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui yonˍ ve awˬ lawn teˇ kaˬ le le lo bvuhˬ k'ai ve pa taw, oˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ lawn shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ awˬ to awˬ lawn shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ lawn maˇ cawˬ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve law k'o, neˇ haiˬ lehˬ nawˬ taꞈ iˉ chehˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ heˍ laˇ beˬ laˇ chehˇ ve, haiˬ ve dawˇ hk'aˇ keu laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw g'a hpfuhˇ g'a mawˬ jaw taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shu htaꞈ hk'ai maˍ hto maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ leuˉ ve k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ chaw yaˇ hui htaꞈ tawˇ yaw piˇ tuˬ hto maˍ piˇ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ yehˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˉ oˇ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ ve shaˉ hkiˉ oˇ ve cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shaˉ hkiˉ oˇ ve aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ yuˬ leh, shu htaꞈ shaˉ hkiˉ hkanˍ maˍ cawˇ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha keu laˇ leh shaˉ hkiˉ hkanˍ cawˇ ve awˉ lawˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ leh shiˍ la ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te peˬ pa laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shu htaꞈ shaˉ hkiˉ hkanˍ maˍ piˇ cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu 1 Peˍtruˆ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve lehˬ, nawˬ yonˍ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ, nawˬ ve a shaꞈ awˬ pon hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve, hk'aˬ ma awˬ bon cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te peˬ pa laˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hkanˍ caˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hteˇ lehˍ shaˉ hkiˉ hkanˍ tuˬ chi nawˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te law k'o, chaw teˇ g'aˇ suhˉ jehˬ suhˉ taˆ kuiˬ shaˉ naˉ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ htaˇ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ tuˬ awˬ pon tawˍ daꞈ g'awˬ hk'aˆ tuˬ maˇ k'oˆ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hui ve kanˉ maˇ heˆ. Chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ ta te leh suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ lehˬ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'a mawˬ, nawˬ g'a shiˍ, nawˬ g'a hpfuhˇ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hteˇ lehˍ hto piˇ ve kanˉ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te ga laˇ peuˬ ve, hk'aˬ hk'e awˬ bon g'a hkanˍ caˇ taˍ ve, hk'aˬ hk'e ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw peˬ pa laˇ ve awˬ lawn, yawˇ ve daꞈ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ shu htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ maˍ piˇ tuˬ ve kanˉ chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˉ hkanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ g'a shiˍ daꞈ ve, peˬ pa laˇ ve awˬ bon g'a hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ awˬ to g'a hkanˍ caˇ ve awˬ lawn nawˬ shaˉ hkiˉ hkanˍ ve maˇ heˆ law k'o, awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ awˬ to awˬ lawn shaˉ hkiˉ hkanˍ maˇ g'a. Chi ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ daꞈ ve, hk'aˬ hk'e g'a te hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ caˇ ve, nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e te peˬ pa laˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu htaꞈ shaˉ hkiˉ hkanˍ maˍ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ daꞈ leh g'a hkanˍ caˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˉ hkanˍ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ bon maˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ tiˉ huˉ taˍ leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hteˇ lehˍ maˍ ve aꞈ kehˉ, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ caˇ taˍ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te peˬ pa laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shaˉ hkiˉ hkanˍ leh hk'ai maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ maˇ awˬ ve lehˬ, awˬ lawn chi hk'e te hk'ai maˍ ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh na kaꞈ na g'a sha leh awˬ hk'e, tawˇ kaꞈ tawˇ g'a puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ lawn chi hk'e te hk'ai maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ leuˉ leh yeˬ la uiˍ la ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te leh shaˉ hkiˉ hkanˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 22, te leh kaˉ naˉ uiˍ ve 26 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te peˬ pa laˇ ve, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te yonˍ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ caˇ ve awˬ lawn teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, aˬ laˬ hk'e hkawꞈ pawˆ hk'a gaˬ shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 3, kaˉ nehˉ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ shawˍ taˍ leh yawˆ yan-oˆ. Nawˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ lawn hk'a na nyi laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e yaw hk'awꞈ piˇ tuˬ hk'a dehꞈ gu taˍ-oꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nuˇ nehˬ leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo te-oˆ tehꞈ, tcuh yaˇ Peˍtruˆ yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ yawˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn gu taˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui gu taˍ cawˇ ve awˬ lawn awˇ lawn cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ lawn lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a shiˍ maˇ g'a hpuˇ daꞈ sheˍ htaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu taˍ sheˍ. Nawˬ shu htaꞈ hto maˍ piˇ tuˬ awˬ pon gu taˍ cawˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ htaꞈ loˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ leh hto maˍ piˇ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e te aꞈ piˇ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hto maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon gu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te peˍ laˇ pa laˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ yawˇ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ g'a kaˇ k'ai peuˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kehˉ kaꞈ, ngaˬ hui g'a gu taˍ cawˇ ve awˬ nu, awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ htawˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ leh, shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te peˍ pa laˇ leh, hk'aˬ hk'e g'a shiˍ g'a yonˍ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ cawˇ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leh nawˬ awˬ kaˍ lo nawˬ g'a henˇ shiˍ taˉ g'a hpuˇ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, maˍ laˇ gu laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ caˇ tcuh laˇ ve chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu awˬ pon kaꞈ teˇ caˉ awˬ bon k'awꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gu laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ yawˇ hui awˬ ceˬ awˬ hpfuhˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha anˇ tuˬ 10 ceuˬ te leh htaiˍ tawˆ piˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo 40 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ k'aw k'aˉ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, loˍ kuiˬ cuˆ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ piˇ, caˍ piˇ taw piˇ, shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ gu piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui leuˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui sho shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ hui awˬ lawn Chiˇ mvuh ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 106 kaˉ nehˉ 43 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laiˉ pawˆ ponˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ leh, venˇbaˆ hk'aw k'awꞈ ce loꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 119 kaˉ nehˉ 33 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ bon lawˬ leh chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, G'uiˬsha ve maˍ laˇ ve awˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi le teˇ yanˇ le hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ na yuˬ leh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lawˬ chehˇ-a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le le G'uiˬsha lehˬ, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la leh heh la tuˬ awˬ pon, daꞈ la tuˬ awˬ pon, shu htaꞈ kaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gu te laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha gu te laˇ chehˇ ve maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ leuˇ k'ai leh, venˇbaˆ k'awꞈ te k'ai leh shonˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a leuˇ k'ai leh, shu htaꞈ kaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ te piˇ g'a tuˬ, shu htaꞈ kaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ maˍ piˇ g'a leh awˬ bon te piˇ g'a tuˬ, liꞈ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˇ taˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ g'a tuˬ chi awˬ, teˇ nyi le le shu htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ a loˍ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shu htaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ cawˇ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nawˬ nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn, shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ k'o, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve hk'e, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ k'o, yawˇ nyi bawˬ leh canˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ canˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ haˆ leh, nyi ma tu ve awˬ hk'aw shu htaꞈ hto piˇ haˆ tuˬ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma chehˇ leh, yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ paˇ lo maˇ maˇ ngaˬ hui tcuhˉ nawꞈ caˉ nawꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn chi shu htaꞈ hto piˇ tuˬ awˬ pon nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ nawˬ hto piˇ g'a tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chaw yaˇ lehˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yaw tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ ceuˬ biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaw tawˆ te tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve lehˬ, ka naˉ uiˍ ve 69 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo Daˍviˆ htawˇ kaꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve bon yehˬ htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ aˬ miˍ hk'a shuˍ ngaˬ awˬ hk'aw lo toꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ htawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ ve tawˇ lehˬ, aˬ miˍ hk'e ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo toꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ve nyiˇ tawn awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui dawˇ law ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ hto piˇ leh chehˇ maˇ g'a, aˬ miˍ chiˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le? G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e biˇ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve, tu ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ peu daꞈ ve awˬ hk'aw lo keu laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha keu laˇ taˍ ve nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve taˇ te. Awˬ lawn k'o, peu daꞈ ve nyi ma G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ nyi ma pfuhˇ ve hk'e kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha keu laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh nyi ma tu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve cawˇ ve kanˉ awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Daꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ pon shu nawˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ bon te laˇ ve lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'aw cawˬ ve nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ leuˉ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shu awˬ pon ngaˬ hui te-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ cawˇ ve awˬ leh meuˇ awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ geh k'ai cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ shaˉ hkiˉ hkanˍ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ te cawˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Yawˇ lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ te ve yoˬ. Yawˇ hui ve venˇbaˆ yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˇ maˇ taˍ. Shu yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˍ piˇ tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve kanˉ chi lehˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ hpehꞈ leh yawˇ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ ma ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, hk'aˬ ma ma a yeˇ uiˍ ve, hk'aˬ ma ma awˬ bon cawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve hpehꞈ ve awˬ lawn hiˉ ceuˬ htaꞈ ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a henˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ hpfuhˇ oˇ ve hiˉ ceuˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve law k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui te tuˬ, mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ haꞈ puiˉ ve nyi ma cawˬ la tuˬ, nyi ma htaꞈ nawˬ tu laˇ maˇ g'a leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ cawˬ taˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˍ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ maˇ haꞈ haꞈ te leh te hpanˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yawˇ haꞈ leh, yawˇ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ suh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ laꞈ sheh nyiˇ paˉ che leh, Ngaˬ nawˬ htaꞈ chi ma haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ vawˆ taˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon hkanˍ suh ve pa taw, chaw hk'a peu-eˬ suh peuˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ cheˆ taˍ peuˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kawˆ ve htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve awˬ pa taw leh, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo kawˆ ve naˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ jaw maˇ ve k'ai leh ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve G'uiˬsha haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn shaˉ hkiˉ hkanˍ leh hto maˍ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ k'ai tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ leh hk'aˬ ma te laˇ peuˬ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ nawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw cawˬ peuˬ le. Teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ maˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ geh laˬ leh, Oˇ, hpaˇ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a chehˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ tuˬ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ peuˬ-oˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ teˇ hkui jehˇ leh dawˇ nyi nyi sheˍ. Nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ ve nawˬ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ, co co taiˍ taiˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a gaˬ ve law k'o, hk'aˬ ma ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve heˉ le. Maˇ heˆ k'o, nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ, co co taiˍ taiˍ moˍ naˆ hoꞈ aˬ miˍ buiˬ hpfuh awˬ hk'aw hkanˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ ma ma haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn nawˬ g'a shiˍ g'a henˇ leh, nawˬ htaꞈ peˍ pa laˇ leh nawˬ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ hpaˍ, nawˬ haꞈ ve, nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ chi beuꞈ taˍ leh shaˉ hkiˉ hkanˍ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ chi hk'e ceh piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ co co cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehˬ ve yoˬ. Nawˬ ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ hawˉ lo g'a hkanˍ caˇ leh, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a te chehˇ ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh te tuˬ awˬ pon teꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le teˇ hkui le maˍ laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ yanˇ le piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ tuˬ, hto maˍ piˇ tuˬ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yaˇ chi awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ naˬ gawˬ ve htaꞈ pa taw leh, nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'e, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh yawˇ na vuiˬ gawˬ vuiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ gu na-e ve awˬ bon awˬ shinˉ chi htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve hk'e le, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ leh, nawˬ k'awꞈ teꞈ chehˇ tcuh ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ pon ceh tiˉ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ puiˉ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ nyi ma i chehˇ ve, g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'e, nawˬ teˇ nyi le maˍ laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te peˬ pa laˇ peuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e te laˇ peuˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ haˆ ve, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ la tuˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh nawˬ ga laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Jawˇmawˇ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ngaˬ awˬ to chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma luˬ tuˬ ngaˬ hk'aw cawˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ kawˆ tuˬ ve maˇ cawˬ. Nawˬ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hk'oˆ cawˬ zuhˇ chehˇ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw bon lawˬ awˬ g'aˇ yuˬ leh, g'a hteꞈ coˇ caˇ ve hk'aw te ha, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ hkuˇ taˍ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon yonˍ dawˇ nawˇ leh kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve ve lawˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ, Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ, cawˇ ve kanˉ hk'aw, yawˇ ve kanˉ pon, awˬ leh hk'a gaˬ coˇ caˇ te a yoˬ. Jawˇmawˇ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ngaˬ awˬ to chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma luˬ tuˬ ngaˬ hk'aw cawˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ kawˆ tuˬ ve maˇ cawˬ. Nawˬ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hk'oˆ cawˬ zuhˇ chehˇ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw bon lawˬ awˬ g'aˇ yuˬ leh, g'a hteꞈ coˇ caˇ ve hk'aw te ha, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ hkuˇ taˍ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon yonˍ dawˇ nawˇ leh kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve ve lawˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ, Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ, cawˇ ve kanˉ hk'aw, htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ngaˬ hui jiˆ la chehˇ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'aˇ gaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ geh jiˆ k'ai k'o, yawˇ ngaˬ geh laˇ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ kuˉ hkawˇ G'uiˬsha na yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ hk'e daꞈ kehˬ gaˇ, nawˬ geh jiˆ la gaˇ jaˇ. G'a nuˇ paˍ kuˉ hkawˇ G'uiˬsha na yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha, ngaˬ ve G'uiˬsha, jawˇ chaw taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ. Awˬ miˬ awˬ hponˇ cawˇ piˇ, a laˇ hpaˇ awˬ miˬ gaˇ. G'uiˬsha, ngaˬ ve G'uiˬsha, jawˇ chaw taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ. Awˬ miˬ awˬ hponˇ cawˇ piˇ, a laˇ hpaˇ awˬ miˬ gaˇ. Nawˬ te yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ kuˉ hkawˇ G'uiˬsha na yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ hk'e daꞈ kehˬ gaˇ, nawˬ geh jiˆ la gaˇ jaˇ. G'a nuˇ paˍ kuˉ hkawˇ G'uiˬsha na yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha, ngaˬ ve G'uiˬsha, jawˇ chaw taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ. Awˬ miˬ awˬ hponˇ cawˇ piˇ, a laˇ hpaˇ awˬ miˬ gaˇ. G'uiˬsha, ngaˬ ve G'uiˬsha, jawˇ chaw taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ. Awˬ miˬ awˬ hponˇ cawˇ piˇ, a laˇ hpaˇ awˬ miˬ gaˇ. Nawˬ te yoˬ. Daꞈ kehˬ, daꞈ kehˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha. Daꞈ kehˬ, daꞈ kehˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˍyaˍ, chiˇ mvuh kuiˬ ve G'uiˬsha. kaꞈ maˇ dawˇ hlawˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ teˇ chi nyi leh juˇ k'ai tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ, ngaˬ htaꞈ g'awˇ yuˬ sheˍ yuˬ laˇ. Ngaˬ k'ai kuiˬ ha kuiˬ cawˬ maˇ leh, ngaˬ k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw teˇ nyi le nawˬ shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ htaꞈ g'a maˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ g'a vaˇ leh nawˬ htaꞈ puiˉ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ k'o maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ to nyi ma ngaˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ nawˬ pon teˇ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ, ngaˬ htaꞈ g'awˇ yuˬ sheˍ yuˬ laˇ. Ngaˬ k'ai kuiˬ ha kuiˬ cawˬ maˇ leh, ngaˬ k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw teˇ nyi le nawˬ shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ htaꞈ